Khắc sang ma
Kusang majora harko thugo asai khainu ocean saro Zotani khawa kaito lobjak thung Ni
koknaya borokni langmao hamsa mangkuri simia mas ma komornai koknai borokni langmao khe hamsa mung phainai simia ayo kolokbo nai Langmani khorang pandawo nono ang ani khak kufurbai lam sokjao jung bini kok thairo khnalai phirunai bini kok thaise jungno lama phunugo bini kok thaise chini bagai pohor aboni bagai phaidi o lama phunuknai kok thaino mareoi sungtabuk cheri khnalai phirunai no hani o sini apa nini menggetha shuri zathun nini apai thang jok no hani o sini apa nini menggetha shuri zathun nini apai nini mo song tui chok no hawa ang maha chok no hawa ang maha o hawa bo ahai no ang thang ini ni nang mani chama chang no rudi chang no rudi sini apa nini menggetar shuri zathun nini apai clay mano nagar bi chang no belai ke ta am jo di pia ham yani
तेरोदी याग्नि का तेरोदी जुग्नो हनी ओसिनी आफा निनी मंकथा शुरी जथं निनी आफायथं तामनी हनखे ओहा पानक्रा तेसं शासा molbrum brum bebani ni mangse amen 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 Pandani pe lawo olang mani kharang panda nai to nai jotto khapani takhuk tei bukhuk sangno ang hena hai hamjak ma tei chibai de witini ni pandawa lam sogjap hio khak laiwa narok jotto kaham no tongbai na hanai jeng narok ni bagai suri ui tongo narok jotto kaham tong thung abono chini salbrum ni suri ma jeng kaito ni kok thairok no opandani bising tei srang lai ui tongo jeng ama haikena kaito ni kok thairok no salbrum khna lainai srang lainai hake jeng tebo phalawa tori lobe man laiwana jeng tini khe khna lainai o elembak tamo sabo sui chini bagai busuk kaham beirokle o elembak no tui tamo sabai abono tui khna laiwana Nehemia bijabo kaisa khna thok nangui thangjak koktoma tongo tamo nangui thangkha hunmale aro seijak tongo Israel ni borokrok sak ni kamiyongo tongphaimani nokha talsni tal sokphaikhe beba borokrok tøydoglamni lamprawo pal khe kothum laikha borok osai tei seinai Ezra no Israel dophano subrayung ramani musini kerong bijapno tubudi hanoi salaikha hakhe osai Ezra talsni talni poilani salo chela boroi tei cherai busiwi mannai borok kuthom laimani wo kerong bijapno tubukha tøydoglamni lampra bokhak rohoroi chela boroi tei busiwi mannai borokrokni bwskango bo a kerong no phungni simi saldipor jora khuk tangkha beba borokrok kerong bijapno khonju kaisomui khnalaibaikha okok thaino sung boron nuklai hingke Nehemia bijap Ramsar ni tangsani simi tangsi tham jorao nuklaio Judai song a jorao Babylon hawo talangui tonui jak bisisni romui bor aro matongui beimani a talangjak borokrokni bisingo kwbangma borokrokno tongo kaitoni kok thairok ma khnaya khogoja jotto to ma khnaya ingya jrairok hingke ma khnaya kho okrarok hingke ma khnajak afroba tabukni haikhlai kaitoni kok thairok asuk bui pirnairok bo kwriba kaitorni kok thairok no sanairok bo kwriba bujirui rwnairok bo kwbang borok kwriba kwbangma jrai khonairok ma khnaya goja kaitoni kok thai hwnui swijak kangsa kangnui akorok afro mala manthogo Ezra ni yago kaisa tongo kaitoni kok thai swijak bukrang Jerusalem ni chokdewal wo phatarni tüino bisingo tubumani phatarot langma doglam tamano phatarot langma doglam bisingni tüino bo phatarot langma
파다니 뜨이너 비싱어 또마 도글람 똥거 아 뜨이 도글람어 바사위너 에즈라 까이터니 꺽타이 콕땅의 버러럭너 크나 루워 어러 증 뜨이 도글람어 까이터니 꺽타이 콕땅의 크나 루워 에즈라 네 사모니 비싱 뜨이 증 빠모 부시 이렇게 까이터니 꺽타이 응카 뜨이 하이 증 뜨이 농카 이렇게 버카그 상어 까이터니 꺽타이 너만 칸게 증 버카그 상어 증 뜨이너 보프로승 사문 벨라이케 쏙 이렇게 버카 라는 땅 프로승 뜨이 농카 이렇게 버카 란사이 땅만이 하무이 탕거 랭만이 하모 까이터니 꺽타이버 하이너 지네 버카 란사이 땅 프로 항사이 땅 프로 만칸게 지네 버카니 랭멍 하무이 탕거 아버니 바기는 어러사워 제루살렘니 적대왈니 뜨이 비싱어 또보마 파타롯랑마 도글람 아로 자가워 바사위 에즈라 까이터니 꺽타이너 사워 니증 어러 크나라이카 네헤미야 램사르니 땅사로 승 거그럭너 누글라요 따모 스이작동 나레그라나 어러 자가워 버러 까이터니 게롱 비잡너 스라이스라이케 보레위 럼위 만나뜨이케 스바이위 사위 크나르카 아니 어르승 스이작 녹라요 네헤미야 렘사르니 땅사르 앙마완 수고 에즈라 케바 까이터니 꺽타이 뜨이 두글라모 어머낭 하이나 하이 모이토 클라이로 나무송어 아 뜨이 두글람 헌마니케 제루살렘 까미용니 뜨이너 파타로틀랑마 에바 파타리나 비싱어 또보마 아바나노 뜨이 두글람 헌어 아로 바사위 콕땅거 사바 콕땅 에즈라 따모노 까이터니 꺽타이너 아양 레비 성케바 아양 이양 바사작 응이똥라이나 땀니 힌바 버럭 크나 허르마 울럭해 가나와 아소구이 똥나이 까방마 버럭너 버럭 사사위 부시르위 마르라이고 사버럭 레비성 사버 콕땅마너 에즈라 콕땅마너 버럭 아러 바사위 똥프루 레비럭 버럭너 깨렁니 꺽너 스바이위 사워 에바 사카 네증 버럭 누클라이 힌케 네헤미야 비잡 램사르니 땅시니 어승 녹라요 에즈라 테 레비성 까이터니 꺽타이럭너 बैनि बसकांगो खोकटाङै खोनारोखा सिमिया बरक बुजिरैबो मारुलायो जोंबो बरक हायखे काइटनि कक थाइरकनो जों सोकां खोकटाङै सायमानै आबनो बैनो सानाय ओंनानि नांगानो हाकेसे गुबुन बरक रक बैरक काइटनि कक थाइरकनो काइटनि हामजाकमा खाइरकमा नाकारमा कक थाइरकनो बुजिवै माननाय हाके मथांजाक मं माननाय जों काइटनि कक थाइनो खोकटांनानि न नांगो सायमाननानि न नांगो सोलोंनानि न नांगो ताबो जों ताबोनि मलगो काइटनि कक थाइ खोकटांमानि एबा सोलोंनाखे गोबांमा न कासुजाक मं फायो सिनि थानिवो नक थारसे पैला जोंनो कासुवै तंग्राखा नै खरकसा काइटनि सामं तांनायसा सामानो मैतमानो बाहायखे तामनि हिनबा मनुखा नक थारो कमिटि खालायो अर्गनाइजेशन खालायो रोजाबलायो मोसालायो काइटनि ककथाइ सोलोंलायमा रक खेबा गोरै गोबांमा मथारावगो गोरै ओंरोक ओङै थांखा काइटनि सामों खालायनायसा अमन नगुइ साव आव सय अमहायनो जों ताबकनि मल्लगो बनुगलायो काइटनि ककथाइरकनो सालायबै सोलोंलायबै खोकटांलायमा निस्लाय मोसालायमा तंथकलायमा रोजाबलायमा
podre pod gut khalai mamang se seng kabang nuklai kuksio kaitoni kokthai se seng jottoni slai kabang khok tanglainani srenglainani salainani nango botai bo sao sabo kaitoni samung tangnai khoroksa sao kabangma nok tharoke kaitoni kokse masaya honlaikha hanai bo sao ahai anglaiyai bororok sak sak wansuk marokno nok thara salai phaiman phu aw angbo nugo kaitoni kokthai rokno saimania saborok hingkhe chini nok tharo hapnai rokno bangkok na hai ma tongo nugo jeng am haikhe nugo chini motha motha rogo kaitoni kokno saimania mothani borok rokno kabang kukhe jeng nugo kabangma borok tongo kaitoni kokthai tamono hun busiwi mania kho borok kaitoni kokthai masrengya goja jeng srenglaina nango kaitoni kokthai no je jeng hamjakma simi khuk tangyawi bebak no marewi cherui khuk tangnani nango srengmani nango jeng kijing bini kokthai no jeng khuk tangkhese srengkhese jeng kaham khe bujiwi mannai tei pholao torilogwi mannai soisse pholani chamung jeng manlainai tai lama kwrwi omono kaitor naio kaitorni kokthai no bujiwi manna khe srengmani no nango hnwi jeng tabokhe khwnalainai agio borok khoroksa Dr. G. Campbell Morgan ni thani borok khoroksa phaiwi saphaio nung je kok sao kaitor bai baithang sajakma hai khese nung sao hnwi afro a doctor tamhni kok phirok male 95% ani samarok bebak no kaitor bai bkhao sajakmani mangno hnwi bo sao kaitorni kokthai no srengna nango jeng kaitorni phola kwtharse nono phwrwng tongphaibana nung saichung srengwi bo kaitorni kokthai no bujiwi manbaiwana bofro phola kwthar jefro chubanai khoroksa kaitoni kokthai phwrwngnai sama kok muitomano bo tamosa bo Bible college o phwrwngwi tongphuru aro kwbangma chela sikla bwrwi sikla rok kaitoni kokthai sreng phaibaio borokni bising belai khe tongthar hamjaknai borok rok tongbaio a phwrwngnaisa sao bo swkang saimania ahaikhe borok tongbaio hnwi aswk khe tongthar hnwi tonglaio borok rok chwrai rok kaitoni kokthai rokno khe srengna se nangjaklai tiya abo tui borok rok boni a Bible college o srengmani phaibai kha aswk khe tongthar hnwi tonglaibai kha exam ni swkang horo sudano kaitoni kokthai srengmani nangjaklai tiya ang suri pandao thangna nango hnwi hopung suri laimao thangwi tonglaio ayang khana se borokni exam abo tui borok rok horo thupru kobong tolao Bible rwi thulaibaio borok wansuk laina ahai kheno elembakni bebak kokthai rokno manwano hnwi khapangni kiching abo hairok khe jeng kobong tola rogo Bible rogo thumabai kaitoni kokthai rokno jeng manya rwngya abono khuk tangnani nango srengmani no nango abo hairok khe kaitoni kokthai no bokhorogo habrimaya jeng kobong tola roma rok bai ganao berai toma rok bai kaham kheno srengmani nango a phwrwngnaisa saphio bo agi o Bible college o phwrwngwi tongphuru afro srengnaisa bono saphu nungchini bagwi belai khe kutuk samung rwkha hnwi afro a phwrwngnaisa kok phirokha hakhe nini bokhorokni kolom twibai no a samung kutuk rokno huinalai sidi hnwi bo sakha kaitoni kokthai rokno jeng kaham kheno srengmani nango khapani takhuk tei bukhuk rok jeng kaitoni kokthai no kaham khe
srungnani inkeno surima bisingtui chengnani nango tei kaitoni kok thairokno srungnani hinkhe kobong tolarok berai tongma bai kobong ganarok berai tongma bai chung manglak chung abono khukno tangnani nangnai tei abono srungnani no nangnai kwbangma rungjaknai tongo tamokhe bebakno hola kwthar subagui bujirwglak anglai uansugo hola kwthar seler rokno bini kok thairokno bujirwi rwphaibano hnoi ang uansukya angma uansugo nung jesa subject no manna thangthanibo thuna swkang ahaino waisa khuktangwi thui payana hnoi tamni hinba asuk bai kebo phano manglak khapani takhuk tei bukhuk song kaitoni kok thaino bo soi abo haino nung bujinani hinkhe abono khuktangnani nango waisaya kwbangma khuktangnani nango srungnani nango hakesi nung kaitoni kok thairokno bo kwbangma buji mannai kaitoni kok thairokno abo haikhe khuk tatangdi hnoi samak khnawi bwkhao chajagya phano nung wngwi mano elambakno ahaino khuk tangnai rok mungsabo bujiwi manglak abo tui borok rok bobo bujiyano kaitoni kok birnaisa kaisa bini baithangni kok samano muitomano bo Genesis ni kaisa pandao ringjaka kok sanani bagwi bo aro saldok rok ma tongkha hnoi bo sao phungo chamung chalaina bagwi gwnangsa thaio achuklai kheno chung kaitona hambai rwwi suriwi chini chamung chalaina chengo chung surina lerkha kheno a nukhungni cherai khorokni rok school thangna khabrung laijak wngwi pailaio ang mawan sugo a cherai rok a salo tamo kok thai khuktang laikha abo suda muito manrwklayana bumabo phasongbo bwsana rohornani mangse chaitok laijakba bokhorogo aboni bagwi borokbo mungsano muito manrwklayana a kaitoni kok birnaisa sao borok surilaina achuklai kheno bo sawui no paio dakti no pairwnai jora bo yago kwbang kwrwiba hnoi haifano se paima logi logi a cherai khorokni rokno tei nugrugya ang mawan sugo kaitoni kok thai borokni bagwi ang khuk tangmarok khnabai khade sido hnoi a kaitoni kok birnaisa sao afroni simi kheno bo bini nukhungo janija elembago khuk tangna bagwi sawi rwbaikha hnoi khapani takhuk tei bukhuk song kaitoni kok thai no bwui samano chung khnanai simiya chini elembak jani jani elembak no bo chung naiwi aro no khuk tangnani nango chung baksaba sabaibano angle horo thuna swkango surina swkango elembak poriwo hnoi thuna swkangdorabo mutri phaijak jorao rokonamang musung tongma jorao kaitoni kok thai khuk tangma rok srungnani tei surinani abo wngwi maya abo hai jorao mungsabo rungrwgwi manrwglak muktwi mangse phaimani bagwi kaitoni kok thairokno abo haikhe srungwi rwngwi manglak jora kaham naiwi kaitoni kok thairokno khuk tangna srungna nango chung jora kaham nungno khlainadi kaitoni kok thai srungjaknai jora hnoi ang haikhe phano elembak srungmano waisaba 30 minute te waisa kheba 5 minute te waisa kheba 3 hours haikhe phano khuk tangwi srungtikha tamokhe sak sakni elembak phiyakuino kaitoni kok thai khuk tangwi srunglai thai baksa baksa borok khe uansukbaio pal pal khe khuk tanglai kheno kaitoni kok thairokno srungmani klaio hnoi ahaya abo haikhe srunglaima bai bisi noichi kawi bo mungsabo rungmung marwklaiglak kaitoni kok thaino saisung no hola kwthar no
फोरोंफायदि होनै सुरिवै सिगां जों सोलोंथाइ नों फलाकथारबाय फोरोङैनो रोजाकनाय जन वेस्लि मंगै बरक खरक साब दङ ब सालब्रुम ब्रुम आइसुक बासावै काइटनि ककथाइ खुक टां टांगो ब काइटनि ककथाइ सोलोङो नायतोगो रोबो रोंखा ब बाहाय खेसरों साइदमान ब एलेम्बाक कांबा फियावै नाव आ एलेम्बाक रक गुबुन ककबाय मामां आवसंबो काइटनि ककथाइ रकनो आबाहाय खेनो सोलोंलायनानै नांगो फाइरेचों अकक थाइरकनि बागै काइटनो हामबाय रलायनाय तै सुरिवै पान्दानो मथाकमा बखाक थांलाय सुवानो सुरिनाय कुचो तनाय चिना फा काइटर नोना बेलाखि हामबाय तिनिनि कक थाइनि बागै निनि कक थाइनो जों सोलोङै रोङै मानलायखा आफा काइटनिनि कक थाइ जोंनो बखावो फानकताल रुवो तंथक मुं रुवो नोना बेलाखि हामबाय अ पान्दा नायतनाय जतनिनि बसारकनो खाकसांमा तंथकमा हामारि कप्लो खलायजादि आफा तै बरकनो पद्रे पद बेमार जंजाल बिरमान कतरक यानि फियावै तंजादि निनि कक थाइनो बरक बुसिवै मान्नानि चुबादि बुसिवै मान्नानि खे कबं तलारक बेरामा बाइया थुयामरक बेराय तमा बाइया सलाव चुइ तमा बाइया खुक टांनानि नांगो सोलोंनानि नांगो काइतो निनि बसारकनो निनि थानि याफारो निनि कक थाइरक बुसि मान्नानि चुबादि सुरिमा जिसुनि मुं बायसाना आमेन ताबो खनालाय माने काइटोनि कक थाइरक ननो बखाव फानकताल रखना हनै मावान सुगो बिनि कक थाइ जुंनो फानकताल कताल रुवो जुंनो हायनो हाय बसकां नाहरै हिमनानि फान रुवो नों अ कक थाइरक खनावै हामारि मानमारकनो जुंनो साहर जादि दिनि आसुकनो उंसितों काइटो ननो निनि नगो जतनो न हामारि बेखबै तंनांसितों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा एलाम्बा खालाव काइसिनेनि सोंमारिनि साख्लायमुं खाना लायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं उंखा ए खक तांना नांनाय खापांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिवा हाब्लायवानो तिनिनि सोंमारि खे काइटोनि कक थाइरकनो बुजिना बागै एलाम्बाक फिलै सुरुवै खक तांखे दे बुजि सुगै माननाय ए रोचापना नांनाय बि बेराय रोना नांनाय सि खक तांना नांनाय दि सोलोंनाबो नांनाय खापांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो अंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहर के बेलाय न हामनाय
नों अ पान्डानो जाजा खना हने खा खलायो जोंनो मिस कॉल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओंगे मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखोजाकना मुसुं लायो मैतो खायजाकनि मुसुं लायो एलेम बाक्साव काइटनि सामं खायदि हाके बरगक गदो मारमै गथां टं साक नना मैतो खाय तंबायबाना
Suri